Welcome back to my channel. My name is Ray and we are here to jump into episode 10 of Pluto. So, last episode we had, I guess the episode before last we had Abum's kind of point of view. She woke up from her coma as well, and now we're gonna have to face the music. She unfortunately doesn't really remember her most recent memories of like the last couple of years. So she still thinks that she's dating May and doesn't know not only about breaking up with her, but also doesn't know that she got engaged to another man and actually married another man and then he died. So it's a mess right now. And she certainly doesn't know that she asked her sister to break up with her girlfriend and then her sister instead fell in love with her girlfriend. Messy. Nothing but a mess. So we're going into this episode, the final three. So we have 10, 11, 12. And then we'll be finishing out Pluto. I'm not sure what I'm going to replace Pluto with. Probably either Us the series or Affair the series. That's what I'm thinking. I do still have to watch Reverse for You, and I will. But, yeah. So it's either going to be Us the series or it's going to be Us the series or it's going to be Affair the series, most likely. And then I still have to circle back around to Petrichor. I had to take a break because I was watching too much stuff at the same time. So I'll circle back around to Petrichor and finish that up. And then that may end up being a Patreon exclusive. We'll see if I can get it up on YouTube. I had such a hard time with, what's the BL? The 4 minutes. I had such a hard time with 4 minutes, so I'm going to try again with 4 minutes at some point, but it was difficult. And Petrichor is on Aichi as well, so we'll see. But I'm going to do my best. I'll do my best. If anything, you'll get it up on Patreon, and if you're interested, you can watch it over there for, a short time. It's a short series, so yeah. All right. Honestly, let's just get into episode 10. I'm ready. Oh yeah, I forgot that she just found out about the fact that her friend blinded May, and it was based off of this really like flippant comment that she made. I won. No, Grandma. ยายเป็นไงบ้างอะพี่จะทำให้ยายเสียใจไปถึงไหนวะต้องรอให้ยายเป็นอะไรก่อนเหรอพี่ถึงจะเลิกบ้า All they do is just ride around on their mopeds. Like, they acting like she in a whole gang. she just be riding around on her moped. What are we talking about here? Am I missing something? Were they doing something worse than just riding around? Were they actually gangsters or something? Were they drug running? Like, what are we... Why are we acting like what they are doing is, like, the worst thing ever? I mean, obviously, I know this is around Ben's accident, because they just talked about it, but, like... พวกมึงนี่พวกน้องมันทำอะไรกันอยู่วะ Were they doing vigilante stuff? Like, what was happening? Like, they keep calling them hooligans, but I don't see what they are doing that's also out of pocket. พี่ต้องการเงินเท่าไหร่เขารู้นะว่าพี่ต้องหาเงินไปจ่ายค่าเทอมมหาลัยที่ดรอปไว้
ไหนจะต้องผ่อนมอไซค์ไหนจะต้องแบ่งให้ยายอีกอะที่ทำอยู่เนี่ยคือกำลังพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ใช่ไหมแต่อย่าเปลี่ยนแปลงแบบบื้อๆได้ไหมอะรับงานมั่วกลับดึกตัวเหม็นเหล้ายายเขาเป็นห่วงนะรู้ไหมเนี่ยก็เขาไม่ได้มีทางเลือกแบบแกปะเขาก็พยายามหาทางออกให้พี่อยู่นี่ไงเขาจะให้เงินพี่เองกลับไปเรียนให้จบไม่ต้องรับงานที่เสี่ยงไม่ต้องรับงานที่เมาไม่ต้องทำให้ยายเป็นห่วงอะไว้พี่เรียนจบพี่ค่อยหาเงินมาคืนก็ได้แต่เขาไม่ใช่ถ้าพี่ไม่ตกลงนะเขาจะฟ้องยายทุกอย่างรวมถึงเรื่องที่พี่ไปทำงาน PR ร้านเหล้านี่ด้วย Like I guess it's dangerous, but it's not like that dangerous. Like they acted like she out here in these streets running drugs or something. Like it's a bit over the top. Like it's like they want to go right up to that edge of actually being interesting and dangerous without doing it. It's like, come on. รีบกลับด้วยนะฮัลโหลค่ะอุ้มรออยู่ตรงโลที่แชร์ไปเลยรอนานไหมคะ Sure. นานเท่าไหร่ก็รอได้ค่ะมาเร็วWe just missed each other. Yeah, I don't know. We're being a bit, over the top about why are you living your life this way? And she's just taking odd jobs. Normal odd jobs. ไม่อยากกินเดี๋ยวก็ไม่สวยหรอกอย่ามากวนได้ไหมถ้าจะซึมเป็นซ่วมอย่างเงี้ยก็ทำอะไรสักอย่างถูกปะบอกให้โทรไปหาอุ่นก็ไม่โทรให้ไปหาก็ไม่ไปฉันทำเท่าที่ฉันทำได้แล้วที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับไอแล้วถ้าเขาเทแกก็จะยอมเหรอเธอไม่ยอมได้หรอHe's like these fucking gays. Here we go. She here. เมย์อุ้มเมย์นึกว่าอุ้มจะหายไปแล้วเราก็อยู่นี่แล้วไงมึงเหลือแค่ทางเดียวแล้วนะเว้ยพูดความจริงกับอุ้มและเมย์เถอะถึงยังไงก็ต้องมีคนเจ็บแต่อย่างน้อยนะเว้ยมึงความจริงมันจะทำให้สองคนนั้นเข้าใจมึงเรามีเรื่องอยากจะคุยกับเมย์ด้วย You got something to say, cause first of all, it's crazy that he's saying that to her. Like, yeah, she does have to come clean about the whole like pretending to be her sister thing, but he the one that ran this girl off the road and then beat her in the head with a plank. You need to be turning yourself into the cops, sir. What the fuck? You assaulted her. That's insane. That was insane. Okay? The only thing you can do is tell the truth. Sir, how about you do it first? You do it first, sir. เมียก็มีเรื่องอยากจะคุยกับอุ้มเหมือนกันงั้นฉันเอานี่ไปเก็บนะ Yeah, sir. คุยกันตามสบายเลย I'm surprised he didn't leave the moment she showed up, but all right. เรามีของจะมาให้เมย์ด้วยนะ
last meal. Her pretending that she's still completely blind. Ridiculous. เหมือนจะรู้ละจมูกดีกว่าแมวนั่นเนี่ย เป็นไง อร่อยมาก แต่นี่มันของโปรดเมย์นะ เมย์ทำให้กินแล้วก็ก๊อปเลยเหรอ ใช่ ตอนนี้มันก็กลายเป็นของโปรดเราไปแล้ว แล้วก็จะเป็นตลอดไป Yeah, that's those are breakup words, girl. She not a fool. ที่อุ้มอยากคุยกับเมย์อยากคุยเรื่องอะไรเหรอ ก็เรื่องของโปรดนี่แหละ แต่เมย์ว่าเรามีเรื่องอื่นที่ต้องคุยกันนะ ไม่มีเรื่องอะไรจะต้องคุยแล้ว แต่ พรุ่งนี้จะดีเองนะเมย์ เราจะทำให้เมย์มีความสุขเหมือนเดิม เชื่อเรานะ What she think's gonna happen? She gonna bring her sister around and they gonna pick up, and she's not gonna know the difference. เมย์ก็จะเชื่อ She not gonna think it's weird that this new doesn't remember the last like 3 months. เราจะป้อน Drama. อร่อยกว่าเมย์ทำอีกนะเนี่ย I would have had different music for this. It's a little too loud. Like there's too much happening in the instrumental for the scene. I feel like something softer, something more introspective would work better. มาพิมพ์ต่อ Like this part of the song actually. If this part of the song was longer. Oop, and then no. Then they came in with the electric guitar and ruined the vibe. อร่อยไหม สัญญาแล้วนะ ว่าจะไม่แอบมองอ่ะ สัญญา Sorry, checking the recording. เมย์ หลับตาอยู่หรือเปล่า หลับตาอยู่ แต่ว่าจริงๆ แล้วเมย์ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เราก็ได้นะ ไม่มีอะไรหยุดคนข้างรักได้หรอก ไม่เคยได้ยินหรอ ใครบอก เมย์เอง เพราะฉะนั้นเมย์ต้องมาห้ามเมย์ ลืมตาได้ยัง ลืมตาได้เซอร์ไพรส์ นี่แหละ ของที่เหมาะกับคนเป็นแฟนกัน Matching outfits. แฟน เ
เปิดดูเลยสิคะ Yeah, I was like, you're not opening this? Matching slippers. Got it. โห With Pluto on it? Or... น่ารักไหม เมย์เลือกเองเลยนะ น่ารักมาก แต่เมย์เลือกเองเหรอ ใช่ เมย์ลองเอามือแตะดู Alright. ก็รู้ว่าเป็นลูกดาว เลยเอามาให้ เมย์อยากให้ดาวดวงนี้โคจรอยู่ใกล้ๆเมย์ น่ารักมาก Oh, it's storming out. Hopefully I don't lose power. If there's a cut, you'll know why. น่ารักแบบนี้ ต้องมีรางวัลแล้วปะ ด้วยการใส่คู่กันไปตลอดเลยได้ไหม Yeah. I thought she was about to say something dirty. Eh. 1 2 อีกรูปโอเค เมื่อย มาเดี๋ยวเรานวดให้ ทะลึ่ง อะไร คิดอะไรเนี่ย แค่จะนวดขาเอง ก็คิดทะลึ่งไง จับได้เลยไอ้ทะลึ่ง นี่ พรุ่งนี้เมย์ก็จะมีความสุขแบบนี้ใช่ไหม No. 'Cause no. It's about to be a whole mess tomorrow. It's because neither one of y'all want to be honest about what they actually know and just ไม่ confront ว่าวัน each พรุ่ other. งนี้ หรือว่าจะวันไหนๆเราก็อยากให้เมย์มีความสุขในทุกๆวันนะ แต่ความสุขของ Yeah, เม just ย์ one episode today. คือการที่เราอยู่แบบนี้ตลอดไปนะ เราก็อยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกัน Sleeping with this bright ass light on. One of my biggest pet peeves in TV shows. Oh, they turned it off, thankfully.
she gonna disappear into the night? That's a bit deep. Alright. ดีใจด้วยนะ มาม่าโอเครสพะแนงเนื้อหอมเข้มข้น Eat Me More Yeah, I don't know why that bar is down here. Pause. Alright, got rid of that. ยายเข้าไปนะ แก่แล้วมันหลับยากยังไง ให้อ่านแล้วต้องผีให้ฟังไหมล่ะ ยายเป็นยายแกนะ เลี้ยงแกมาตั้งแต่เกิด ทำไมจะไม่รู้ว่าแกรู้สึกยังไง Yep. ยายขอโทษ ที่ขอให้แกไม่บอกเรื่องแกกับหนูเมย์ให้น้องมันฟัง น้องมันต้องการหนูเมย์มากจริงๆ เอาไว้น้องมันจำทุกอย่างได้เมื่อไหร่แล้วก็ยายจะช่วยพูดเรื่องแกกับหนูเมย์ให้เองนะ How is May supposed to keep ให้ that กลับ up? ไปหาเมย์ไม่ได้แล้วยายให้กลับไปบอกความจริงเขาไม่ได้อีกแล้วอะ ทำไมอ่ะ Because she thinks she's the reason that ฮัลโหลมึงว่าไง she's โก้ blind. ต้องรีบไปสอบแล้ว มึง แม่เบนเสียแล้วนะ แม่มันฆ่าตัวตาย เอาเงินประกันให้เอเบนรักษาตัว กูอยากรู้อะไอ้ทนายความคนนั้นมันเป็นใครวะ กูอยากเอาคืนให้แม่ให้เบน ไอเป็นคนทำเองอะยาย ถ้าไอไม่อยากรู้ว่าทนายเป็นใคร ถ้าไอไม่พยายามเอาคืนให้เบนกับแม่ ไอโก้ก็คงไม่ทำแบบนั้นนะ No, Cole is responsible for his own actions. แต่ไอ้ก็ไม่อยากให้เรื่องนี้มันเกิด You ขึ้นให้ making นาย a ลูก passing remark is not the same thing as running up on this woman and beating her. ไอช่วยไอโก้ทำร้ายแม่ยาย Oh no, did she? Oh, okay, so it's more than that. All right, now we จะเข้า getting มา into ใช่ไหม it. ครับ โอเค เดี๋ยวผมเช็คของแป๊บหนึ่งโอเค Did she follow behind? ไอ้โก้ไอ้โก้มึงจะไปไหนวะ ลูกค้าเขานัดอยู่เนี่ย ให้มันไปเถอะเฮีย เดี๋ยววันนี้ฉันเฝ้าร้านแทนเอง อะไรของเองไอ้ มันน่าจะมีธุระต้องไปทำอ่ะเธอหน้าเดี๋ยวฉันเฝ้าแทนเองนะ เอางั้นก็ได้เฮียไปก่อนแล้วกัน So she took over his คนอย่างพว work. กแม่งต้องโดนซะบ้าง So she does have reason to feel guilty. ไอ้ทำแม่ยายเป็นคนให้แม่ฆ่าหมดเลยยาย I mean, you're definitely still not that culpable. But you knew what he was going to do before he left and covered for him.
But you do still need to tell her the truth about your part. And you can't just be like, let's send back to May and pretend like that's gonna work. Like, even if you don't, like, obviously me as the audience member, I know that May knows the difference between Ayun and Aum. But that doesn't matter. Like, she's not going to, even if I didn't know that, it would be ridiculous to assume that she would just pick back up with the real Aum with no issues and no explanation of what is going on. Like, that's cowardly. She's like, what the hell? There we go. ผลของคุณเมย์เป็นปกติทุกอย่างแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะ เดี๋ยวแกจะได้เห็นหน้าแฟนชัดๆละ Yeah, I still don't like the whole แต่ไม่ใช่ไออุ่น regain. I don't know. It's like, I don't know. Just as a story point, I don't like that she regained her eyesight. I would have preferred if she was just blind the whole show. It's okay. ได้เห็นหน้าอุ้มแบบชัดๆแล้ว Also, now it feels like they brought back her eyesight to try and make Aum feel less guilty. You know, it doesn't even feel like it's in service of May's character. It feels like it's done so that the audience can or Aum can feel less bad about her part in what's his name, Cole, running up on this girl, instead of actually dealing with it and reconciling with that. Honestly, it feels like they're going to try and say, well, it only lasted a couple of years. She's got her eyesight back, so you know it's bad, but it's not that bad. Like, that's what it feels like. And that doesn't feel like it's in service of either May's character or the narrative overall in terms of how the story wants to portray disabled people and disability rights, you know? Like, that whole beginning half of the series where that was such a focus, it feels like this is just undercutting it, you know? Like, I don't like it. I don't like it at all. Yeah, I don't like it at all. ดีใจสิ แล้วนอกจากอุ้มเมย์อยากเห็นอะไรอีก อุ้มจะพาเมย์ไปทุกที่เลยนะ เมย์อยากกินของโปรดของเรา2 คนน่ะ ของโปรดของเรา2 คน นี่อย่าบอกนะว่าอุ้มลืมแล้วอะ Like, what is this?
ลืมก็บ้าแล้ว Completely unnecessary drama here. ไข่เจียวกุ้งสับโหระพาไง เมื่อวานยังทำให้เมย์กินอยู่เลย แต่ถ้าเมย์อยากกินอีกอะอุ้มทำให้เมย์ได้อยู่แล้ว Look at this. What is she, coach her? Like, what is happening? What is truly happening? Or did she dress up like her sister? Oh, she told her the truth. ทำไม Okay, ต้องเรียกมาคุ got ย it. ดึกดื่นป่านนี้ด้วยรอคุยตอนเช้าไม่ได้หรอ ก็ถ้ารอได้ฉันคงไม่มาปลุกแก ยายบอกว่าแกอยากเจอเมย์ที่สุด แต่ยายบอกว่าต้องรอเมย์กลับมาจากต่างประเทศก่อนแล้วค่อยไปหา เอไม่ได้ไปต่างประเทศหรอก ฮะ คืออะไรอ่ะ ยายโกหกเหรอ แล้วตอนนี้เมย์อยู่ที่ไหนอะ Yeah, this is unnecessarily messy เมย์เรื่องสำคัญที่แกจะต้องรู้ and deeply cowardly. Like, oh my goodness. เมย์ตาบอด ก่อนที่แกจะเกิดอุบัติเหตุจนจำอะไรไม่ได้ ยายเขาก็เลยส่งฉันไปดูแลเมย์แทนแก เพราะว่ากลัวว่าเมย์จะเครียดอะแต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่แกจะต้องกลับไปดูแลเมย์เองละขอบคุณพี่ไอมากเลยนะ ขอบคุณที่ดูแลเมย์แทนเขา ฉันจะเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้แกฟังตอนที่แกป่วย You gonna tell her แต่ that แก you ให้เมย์รู้ fucked? นะว่าฉันเคยเป็นตัวแทนของแก Like, and both of them now playing her, and she knows the difference and she knows the truth. Like, this is so unnecessarily messy because nobody wants to be honest. เมื่อเช้าเมย์เห็นว่า อุ้มไม่ได้ใส่สลิปเปอร์ที่เมย์ให้ไปใช่ไหม อุ้มไม่ชอบมันเหรอ อุ้มชอบมากต่างหากส่วนสลิปเปอร์ ให้แกบอกเมย์ว่าแกเอากลับมาใส่ที่บ้าน จะได้นึกถึงเมย์ โอเค แล้วไหนสลิปเปอร์เหรอ อุ้มอยากใส่อะ She wanna keep the slippers. เขาเอาไปไว้ที่ไหนไม่รู้อะเขาจำไม่ได้ ไว้เดี๋ยวหาเจอแล้วเดี๋ยวเขาเอามาให้นะ ก็เมื่อเช้าตอนที่เมย์ยังไม่ตื่นนะ อุ้มแวะกลับไปใส่ It's บาตร the กับยายมา gaslighting for me. ก็เลย Like, เอาสลิปเปอร์ this กลับ is บ้าน your ไปด้วย answer to เวลาใส่ everything? จะได้คิดถึงเมย์ไง Lie to her more? Jesus. งั้นเราไปซูเปอร์กันเลยไหม ไปซื้อของมาทำของโปรดของเรากินกัน ฉลองที่เมย์มองเห็นแล้ว เมย์เป็นอะไรหรือเปล่า เมย์มีธุระด่วนเลยเดี๋ยวเมย์ต้องไปก่อนนะ อ้าวเดี๋ยวเมย์ Yeah. They better resolve this in this episode, and we need to keep the last two episodes with them actually confronting the issues that they have instead of making up fake drama ones. Like, the last two episodes need to be dedicated to actually dealing with what happened มอง 2 เห็น years ฉันแล้วใช่ไหม ago. ดีใจด้วยแกเก่งมาก พอฉันรู้เรื่องนะฉันรีบไปซื้อมากะลองที่แกชอบมาทุกรสเลย กินรสไหนดีคะ อันนี้ก่อนดี She ไหม is clearly upset, ma'am. แกเป็นไรอ่ะ อายกเรื่องของเราให้อุ้มหมดเลยอายทิ้งฉันไปแล้ว ไป
ทิ้งแกแน่นะมันไม่พี่สาวที่แสนดีไปหน่อยหรอเรามาเป็นอุ้มขนาดนั้นให้แกรักเราก็ทิ้งไปตอนอุ้มฟื้นฉันว่ามันต้องมีเหตุผลอื่นนะ Like, I understand not being able to face the truth, some of it, but like, you don't have to go into all the details about the accident from 2 years ago to be honest about the fact that you swapped, you know?เป็นยังไงบ้าง สบายมาก เอาจริง โอเคเอางี้เดี๋ยวถ้าไอไม่โอเคบอกยายคนแรกเลย We'll see. ๆ ไอ้รู้ใช่ไหม ว่ามันมีทางเลือกอื่นอีก Yeah, open ไอ้ไม่ communication จำเป็น and ต้องทำแบบนี้ honesty. ก็ได้ Like, ไอเลือกเรายา tell ย her the truth and then take your licks. ทางนี้แหละ พี่จะไม่ทำให้ทุกคนเสียใจ Whichever one she feel like ทุกคน dishing out. รวมถึงตัวแกด้วยหรือเปล่า นั่นแหละ ไอว่าทางนี้ดีที่สุดแล้ว แต่ฉันไม่เข้าใจ Canon EOS R50 เพื่อนสนิทของเหล่า แกเจอคนที่ทำร้ายแก แต่ก็ไม่ทำอะไรเนี่ยนะ ไม่ใช่แค่เขาทำร้ายฉัน แต่ฉันทำให้เพื่อนเขาต้องพิการ แล้วก็ทำให้แม่เพื่อนเขาต้องฆ่าตัวตายด้วย Yeah, everybody's got things they need to make up for, but this dude หลังกลับจากงานเปิดร้านแก still needs to have fun ฉันไปเจ conversation. อโกศลมา ใช่ ผมคือคนที่ทำร้ายคุณเอง คุณจะทำอะไรอะ ผมพร้อมแล้ว คุณเรียกตำรวจมาจับผมได้เลย ตั้งแต่เห็นคุณสลบไป ผมแม่งรู้สึกว่าตัวเองเลวชิบหาย ก็ได้แต่ขี้ขลาด ไม่กล้าพอที่จะไปมอบตัวกับตำรวจ At least you จะหนีไปให้ know. พ้นก็ยิ่งไม่กล้า ก็ได้แต่รออยู่แบบนี้ ฉันเองก็ขี้คลาดเหมือนกัน แต่วันนี้ ฉันกล้าแล้ว คุณช่วยอะไรฉันหน่อยสิ พาฉันไปหาเบนหน่อยได้ไหม ผ
ตอนนี้เขาอยู่ตรงหน้ากันแล้วนะ ฉันรู้ว่าการกราบมันช่วยเปลี่ยนอะไรไม่ได้ แต่นี่เป็นวิธีเดียว ที่จะแสดงให้คุณเห็น ฉันรู้สึกผิดจริง Confront what you did head on. Be honest. Be upfront. ๆ ฉันขอ And if he doesn't ever forgive you, then that's up to him. ผมยกโทษให้ แม่ไม่รู้ว่าค่าตัวตายไม่ได้เงินประกัน เขาเป็นคุณไม่ใช่เหรอ ที่ส่งคนมาทำบ้าน ส่งพยาบาลมาดูแล แล้วก็ส่งรถเข็นนี่มาให้อะตอนแรกเนี่ย ผมก็ไม่อยากรับหรอกนะ แต่ผมรู้ดีว่าที่แม่ผมยอมตายอ่ะเพราะว่าอยากให้ผมได้ใช้ชีวิตต่อ เพราะงั้นผมก็จะใช้ชีวิตของผมต่อ และคืนชีวิตให้กับคุณ เราต่างคนต่างใช้ชีวิตกันต่อไปได้แล้ว But like I said, even if he had never forgiven her for this, for her part in what happened, you just have to deal with that. You just have to live with that. Just because you apologize doesn't mean somebody else has to forgive you, but it doesn't mean that you shouldn't apologize because you think what you did was unforgivable. You know, you still have to make an effort to apologize to somebody for doing wrong. นี่คุณเรียกผมมาทำไม หรือว่าคุณเปลี่ยนใจจะให้ผมไปมอบตัวกับตำรวจ ฉันอยากรู้ว่าทำไมไออุ่นถึงทิ้งฉันไปแล้วให้อบอุ้มมาหาฉันแทน นี่คุณรู้เรื่องไอแล้วตาคุณ ฉันหายดีแล้วและฉันก็รู้เรื่องไออุ่นปลอมตัวเป็นอบอุ้มมาโดยตลอดตั้งแต่แรกแต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมไออุ่นถึงทิ้งฉันไปทั้งที่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าอบอุ้มตั้งใจจะเลิกกับฉัน เพราะว่าไอมันคิดว่ามันทำให้ผมไปทำร้ายคุณ แล้วมันก็คิดว่ามันทำให้คุณตาบอด All right. Yeah, I'm optimistic that we're gonna resolve this เมย์มีธุระ today. ด่วนแหละเดี๋ยวเมย์ต้องไปก่อนนะเดี๋ยวเมย์ So that we can leave the last 2 episodes to resolving the other, threads that we have out here. Like the sister's amnesia.
Yeah. Is she gonna start getting her memory back of her breaking up with her? Thì ai, khóคุยด้วยหน่อยสิ พี่ไอนอนแล้วเหรอ Clearly, พี่ yes. พี่ไอตื่นขึ้นมาคุยกันก่อน เขามีเรื่องอยากถามอ่ะ Rude as hell. เขาอยากรู้เรื่องเมย์อ่ะ เขาคิดยังไงก็คิดไม่ออก พี่ไอตื่นขึ้นมาคุยกันหน่อย พี่ไอค่อยคุยกันหลังก็ได้วะ Yeah, it's rude as hell. Alright, she didn't notice the slippers as anything special. We got it. Again, we're just out to try to wake somebody up who's asleep. Like, what? And it's not even an emergency. Like, come on. Come on, girl. We can talk about this in the morning. I ว่าไหม Still has the bar. ยายซื้อหมูปิ้ง ติดมันน้อยๆ แบบที่แกชอบมาฝากเลย ออก It's มา gonna กิ be น a แล้ว messy recording because I've had to refresh multiple times. อ้าวไปไหนอะเนี่ยกินข้าวลูก Both of them gone. อ้าวเฮ้ยพี่ก็ไม่อยู่น้องก็ไม่อยู่หายไปไหนกันเนี่ย คือฉันรู้ว่ามันมีเรื่องบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นกับฉันและเมย์แล้วก็พี่สาวฉันด้วย แกช่วยเล่าทุกอย่างให้ฉันฟังได้ไหมแจน มันก็เป็นอย่างที่พี่แกเล่านั่นแหละอุ้ม แจน ฉันเป็นเพื่อนกันมานานนะเว้ย Yeah. เวลาที่แกโกหกคิ้วแกจะกระตุกอะฉันไม่รู้ว่าแกไปตกลงอะไรกับพี่ฉันไว้นะ แต่ขอได้ไหมอย่าโกหกฉันเลยอะแกจะปล่อยให้ฉันกลายเป็นคนโง่คนเดียวจริงๆเหรอ เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย Yeah, ฉันไม่ได้อยากให้ this แกดูโง่ gaslighting, lying แต่มันพูด shit, ยาก ain't it? ฉันอยากให้ความทรงจำแกกลับมาก่อน แล้วถ้ามันไม่กลับมาฉันต้องโง่ไปตลอดชีวิตเลยเหรอ เอาจริงๆ ฉันก็ไม่ได้อยากโกหก แต่ฉันกลัวว่าแกจะรับไม่ไหว จะรับไหวหรือไม่ไหว Right? It's up to her to decide ฉัน that. จะเป็นคนตัดสินใจเอง Right? แกบอกฉันมาเถอะ Like, she's a real person with agency. โอเค งั้นแกตั้งสตินะ เรื่องเนี้ยเกี่ยวกับแก พี่ไอ
แล้วก็เมย์ Yeah, I think it's unfair to do stuff like this. เมย์ Yeah, her eyesight has returned. เมย์มองเห็นแล้วเหรอ เนี่ยว่าคุยกับน้องสาวทุกเรื่องไง น้องสาวไม่ได้บอกหรอ หรือคิดแค่ว่าจะทิ้งเมย์ยังไง ไหนบอกว่าจะมีความสุขไปด้วยกันตลอดไง ไอ้อุ่น Yeah, what's up with the bullshit? Let's talk about it. เมย์รู้แต่เมื่อไหร่อะ But she's known from the beginning. ถ้าเมย์บอก ไอ้จะกลับมาหาเมย์เหรอ เราไม่มีหน้าจะอยู่กับมิวหรอกผมรักเมย์ส่วนเรา You're making the choice for both of them. ไอ้คิดว่าไอ้ทำให้เมย์ตาบอด เมย์รู้เหรอ เมย์รู้ เมย์คุยกับโกศลแล้ว มันไม่ใช่อะเมย์เราไม่ได้ทำแค่นั้นไง เราไม่ได้แค่พูดให้ไอ้โกไปทำร้ายเมย์นะ แต่เราช่วยมันนะเราช่วยให้มันทำร้ายเมย์ได้ไง I mean, sorta. But it doesn't matter. It doesn't matter. But again, you need to confront that head on instead of making choices for her and for your sister. เรา Like, ไม่เคยอยากคืนเมย์ให้กับอุ้มเลยนะ แต่เราจะอยู่กับเมย์ได้ยังไงอะถ้าเราเป็นคนทำให้เมย์ตาบอดนะ this is a mess, though. I'm glad that they cleared it up in a single episode, though. Because if they had dragged this on into the next two, I would have been upset. เมย์ก็ทำให้ชีวิตเพื่อนไอ้ต้องพัง ทำให้แม่เพื่อนไอ้ต้องฆ่าตัวตาย ไม่ใช่เอง
เรารู้จักเมย์ดีอะเมย์ไม่ได้ตั้งใจไงเมย์ก็รู้จักไอดี ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ไอก็จะไม่ทำ Alright, let's have a good cry session together. Out in these streets. Oof. ไอว่าไหม This is an intense scene for them. ถ้าวันนั้น เรารู้ว่าเราต้องมารักกัน I mean, both of y'all would have done everything differently, you know. Hindsight is 2020. It's a good scene. This feels like a scene they would put in a workshop. Doesn't it? Doesn't it feel to like see how scene partners เรารู้ว่าเรารักกัน acted นะ out? ทำไมเราต้องแยกกันด้วย เมย์ให้อภัยไอได้ทุกเรื่อง แล้วไอล่ะ ให้อภัยเมย์ได้ไหม Like, what if we had this same scene, but she was still blind, and we just had to live in the consequences of those actions? You know? At least the consequences for May's actions are permanent, you know? Whereas, I don't know, I still feel about them having her regain her eyesight just at the end of the series. But again, this is a good scene. I'm glad we're having it here. We didn't drag it out. Now we gotta... Well, the sister's learning the truth right now with Jan. Yeah, this is a really good scene. They are really in the moment with each other. Oh, that's the end. Alright, that was the end of episode 10. A good episode, lots of reveals, lots of, you know, just all of our characters being forced to confront the truth and finally tell each other the truth, communicate. We got the long-awaited meeting between May and Ben as well in this episode, which I've been waiting on for a while because she needed to again face that head on. Like, obviously she's been helping him she's been kind of like his guardian angel and been helping him. I don't want to say guardian angel because that's a bit over the top considering how that happened, but still she's been trying to make up for what her part in what happened 2 years ago by, you know, providing for him financially, etc. So I understand the whole, you know, forgiveness thing, but what I was trying to say earlier is that if he hadn't forgiven her, it would have been completely within his right and his prerogative. Like, you know, sometimes forgiving the person that did irreparable harm to you is not the ideal. Like, you don't have to always forgive somebody who hurt you at all. And there's nothing wrong and there's nothing toxic about it. Like, I hate that narrative where somebody does some heinous shit and the other person is supposed to forgive them. And that's the first step to healing, and it's always that. And it's like, no, it ain't. No, it's not actually. Like, that's some bullshit. For some people, sure. In some circumstances, sure.
but you don't always have to, and you can find healing and wholeness after a traumatic event, even if you don't forgive the perpetrator, you know? So obviously they didn't go that route with this story. Again, they've been pulling back on a lot of the really difficult pieces. That one I actually don't feel as bad about, the whole like Ben forgiving her, because again, they've shown that throughout the last couple of years, she's been doing consistent work to make amends to him. And so him at this time, 2 years later, 2 years after everything that happened, finding it in his heart to forgive her, like, that makes sense to me, you know? And it didn't come out of nowhere either, because they've mentioned before how, you know, he's been getting help from the lawyer, and she's been trying to reopen his case and doing all this stuff for him. So that felt satisfying. The thing that didn't feel satisfying is the whole, Co beat me about the head, blinded me, and then I got cured like 3 days, perfectly 3 days after wakes up from her coma. It's like a lot of convenient stuff there. Yeah, very convenient. I wonder what the last 2 episodes are going to be about. Are we going to dig into Um's car accident and the fact that it feels really, really sus, and probably it's the dad who did it? Even though, again, it doesn't make any sense for the dad to have done that, because she was married to another person by that point. So what would be the reason? But maybe we're going to reveal more about that accident. That does feel like the investigation into the sister's car accident does feel like, you know, a loose thread here. So maybe that's something we can cover in the next episode. Get that out of the way, finish that up, wrap that up with the sister, and then leave the final episode with, you know, Ayun and May connecting to each other, getting to know each other under their true names with full knowledge of everything that they are to each other, you know. We might get one full episode of them being an authentic, open couple. I guess we'll see. All right, I am a bit strapped for time, so I'll go ahead and end it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Go on over to Patreon if you want early access to this show, as well as early access in full length to other shows. Right now, we are closing in on the final episodes of The Wheel of Time Season 3. If you're interested in Sapphic witches, then check out Wheel of Time, because we got a lot of those. 4 named main characters on screen, and then 2 side characters, you know, and then more to come, I'm sure. So if you're interested in that, check out those reactions. We're wrapping up season 3, as I mentioned. Fingers crossed for season 4. Like I mentioned, I think I'm going to replace this with Affair, or perhaps Us, the series. We have Petrichor that I need to circle back around to and wrap up. And then a couple of Japanese GLs that I need to finally dig into. The 2nd season of Chaser Game W, I still have not watched yet, so I have to circle back around to that. And then I think there were a couple more that I haven't gotten to yet, so I'll look them up, but we'll be covering those, I think, going into the summer. And then there's more stuff to come, you know? Like, I saw that Idol Factory released a bunch of trailers and stuff. So, like 4 Elements trailers. So maybe I'll watch those, see what that's about. I think it's like a linked series, maybe. Like, there's multiple series, and they're gonna adapt 4 of them with 4 different couples, I think is the premise. But I haven't watched them yet, so I'm waiting till the last one drops, and then I'll just watch all 4 of the trailers, you know, together in one video, because they're only like a minute and a half, something like that. But yeah, I'm looking forward to whatever that is. I mean, I've enjoyed pretty much almost every Idol Factory show except for like 1. And we all know which one it is because I reacted to it on this channel. I did not enjoy in the long run. I think the first
third I enjoyed of My Marvelous Dream of You is You, but I did not enjoy the majority of that show. That's like the only Idol Factory that I didn't enjoy. But I've watched every other Idol Factory show and I've loved it. Yeah. So there's a bunch of stuff that I can watch and I can pick up and I'll see. I might do a couple polls if I'm not sure what I want to watch next or what I want to release next. I got a bunch of stuff in the bank, so I could just stop reacting to live shows and just work on my backlog, because I do have a backlog. So I could do that for a little while, give myself a bit of a break from filming. I guess we'll see. All right, I'll go ahead and leave it there. Let me know what you guys think, and I will see you in the next one. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter.